Бур ӵукнаен, котьку сямен та дыре эфирын иворъёс, соосын тодмато тӥледыз мон, Татьяна Трофимова. Кун Кенешлэн 14-тӥ сессиез ортчиз. Гужем визь бере депутатъёс нош ик элькун коньдэтэ воштонъёс пыртӥзы, пенсионеръёслы улымон коньдонзылэсь быдӟалазэ эскеризы но мукет ужпумъёсты сэрттӥзы-пертчизы. Пыр-почгес Светлана Пикулевалэн ивортоназ. Сессиын элькунлэн 2014-тӥ арлы коньдэтаз воштонъёс пыртэмын. Шаерамы федерал бюджетысь ватсаса миллиард 600 миллион манет вуиз. Миллион 200 сюрс манетлы йылӥзы вытъёсъя тыронъёс. Уксё пӧртэм удысъёсъя люкылэмын ни. 18 министерстволы, ведомстволы сое висъямы, чтобы соос мед асьсэлэсь функциязэс мед кызьы ке но исполнять карозы шуыса. Озьы ик со уксё сётэмын и сюрес лэсьтыны но, шуом, и ремонтировать карыны липетъёсты, укноосты, садикъёсты, школаосты. Депутатъёс туннэ озьы ик юнматӥзы элькунамы улӥсь пенсионерлы толэзь ӵоже улыны тырмымон коньдонлэсь быдӟалазэ. Туэ со 5730 манет шуыса пусъемын вал. Вуоно арлы та лыдпусэз 833 манетлы йылэтӥзы. Талэсь ичигес пенси басьтӥсь муртъёслы федерал бюджетысь ватсэтъёс тыриськозы. Шумпотымон ивор пичи фермер огазеяськонъёслы но нимаз кузёослы. Соос табере ужзэс нуыны 50 гектарлэсь ичигес но музъем кесэг басьтыны быгатозы. Гыроно-кизёно музъемъёсты уже кутон сярысь элькун катэ та ласянь воштонъёс пыртэмын. Если со ограничить кармын ке шурен, отын кошке шур, овраг, отын, ну, бусы пичиесь, бусы условие, 10 гектар но, 5 гектар но вань. Сыӵе музъемъёс ограничение вал отын. А табере тани дополнительно искусственной, мар шуиськом, преградаос вань ке, тани железная дорога, автомобильной сюрес, газопровод, трубопровод, электролиния передача кошке, отӥ можно граница карыны и музъемез вандыны кӧня кулэ. Соин можно не обязательно 50 гектар табере вандыны, можно пичигес. Укмысэтӥ коньывуонэ 14-тӥ сессилэн ужез азьланьтӥськоз. Соку депутатъёс элькун кивалтэтлэсь тӧрозэ но солэсь воштӥсьёссэ юнматыны кулэ. Светлана Пикулева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Экоамалъя юрттэт сётон центр гуртын улӥсь кышномуртъёс понна луонлыкъёс кылдытэ. Вылӥ технологи процедура ортчытонын луонлык сётӥсь квотаослэн 40 процентэз гуртын улӥсьёслы чакламын. Нырысетӥ элькун эмъяськонниысь ӧнерчиос Удмуртиысь вань поселениосы вуылӥзы, экоамалэн пинал ваён сярысь валэктонъёс сётъязы. Туннэ эшшо юрттэтлы кулэяськисьёс ёрос эмъяськонниосын ужкагазъёс дасяло но тазалыкез утёнъя министерствоысь комиссие эскерыны сёто. Та вакытэ экоамалъя юрттэтлы черодын 1400 пала кузпалъёс сыло. Ветеринари куронъёсты палэнтон ыштонъёсты вуттэ. Вотка ёросысь фермер ветеринаръёсын кенешытэк элькунмылэн палэнысьтыз ыжъёс басьтӥз. Бӧрысь соослэн бруцеллёз висёнзы шараяськиз. Черлэсь вӧлмонзэ алон вылысь тросэз ыжъёсты быдтоно луиз. Озьы фермер но, элькун но ыштонъёс адӟиз. Элькунысь ветеринари валтӥсь управленилэн кивалтӥсез Геннадий Бурдо верамъя, шаерамы вуись пудэз ваньзэ чакланы уг луы. Угось ужбергатӥсьёс эскеронлэсь пегӟон вылысь пӧртэм амалъёсты ужазы куто. Тазалыклы кышкытлык кылдытӥсь черъёс вуыны быгато палэнысь басьтэм сиён-юон пыр но. Туэ лаборатория эскеронъёслэн йылпумъянъёссыя 2000 тонна пала сӥль но солэсь лэсьтэм сиёнъёс чорыг магазинъёсын вузаны лэземын ӧвӧл. Урод ӟечлык йылам сиёнлэн вузкаремзы понна 135 ужбергатӥсьёс улэ штрафъёс тупатэмын. Помидор дуногес луиз, нош телевизорлы ӧжытгес коньдон сётӥськом. Удмуртстат ортчем арня понна дунъёслэн воштӥськемзы сярысь иворез шараяз. Озьы помидор 6 манетлы дуногес луиз, 4 манетлы сӥль. Озьы ик дунъёс будӥзы огречлы но колбасалы. Соин ӵош дунъёс усизы сырлы, ӵуж кушманлы но сакырлы. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, телевизоръёслэн дунзы ортчем арня ӵоже 27 манетлы усиз. Пенсие потэм но арлыдзыя шутэтскыны вуэм муртъёслы уж интыосъя ярмарка ортчоз. Ӵектэмын луозы 15 сюрс котыр вакансиос. Мылкыд карисьёслы куарусёнлэн берпуметӥ нуналаз лымшор бере Дзержинской нимо урамысь 21-тӥ номеро юртэ вазиськоно. Татын луонлык кылдытэмын луоз уж сётӥсьёсын кенешыны, тодыны вакансиос сярысь огъя иворез, уждун сярысь улляськыны. Та дырлы тодмо, пенсие потэм муртъёслы уж ӵектыны дась ог 20 предприятиос. Ярмарка арлыдо муртъёслэн нуналзылы тупатса радъямын луоз. Грах ёросысь Эгра гуртын улӥсьёслы бадӟым шумпотоз вайиз улосчизы протодиакон Михаил Атаманов. Солэн тыршем сюлмаськеменыз 2006-тӥ арын усьтӥськем часовня храмлы пӧрмиз. Табере черклэн гырлы ӝутон интыез, колокольняез но вань ни. Та нуналъёсы со йылэ кирос ӝутӥзы. Ӟеч уж лэсьтыны мылкыд вань ке, Инмар но юрттэ, шуэ Михаил Атаманов. Черкезлы со арысь аре пенсиысьтыз коньдон люказ. Лэсьтӥськонэз нуыны юрттӥсьёс шедизы. Храм синмаськымон пӧрмиз. Милям колхоз, шуом, Амбарань со, «Родина» колхоз, республикаын тодо, малы ке шуоно со узыр, Инты узыр колхоз, компьютерен скал но, кыскомар но, калык ӟеч улэ. И табере милям шорамы чапак табере эшшо пишталэ черкмы. Озьы гурезь йылысен но учкод, гуртысен но учкод, табере отысен но, татысен но адӟиське солэн шунды кадь пишталысь интыез. Вот со но адямиос шумпотон вае, куке адями Инмарез данъяса, кирослы йыбыртыса, сӥлы карыса улэ, улон азьын выре. Та нуналъёсы 45 арес тырмысал Эрик Батуевлы. Тодмо журналист, поэт, публицист улонысь кошкиз 2002-тӥ арын Москваын. Лена Слесарева азьланьтоз. Малпанъёс, улӟем сьӧд кыйёс, сюлэмез куртчыло, пасяло. Зӥб вал кин ке кышкасьтэм пыдыныз, я дума кин ке гозыен. Сюлэмы, мискинь сюлэмы, быдэсак малпанэн сюпсемын. Эрик Батуев — кылбурчи, писатель, публицист, журналист. Кинлы ке воксё валантэм та егит автор, нош кин ке синмаськемын. Одӥгаз учыре ненег, нош мукетаз пеймыт буёлъёс бырйыса чильпаз со аслэсьтыз нокинэн но сураны луонтэм пужызэ, верос пужызэ, кылбур пужызэ, улон пужызэ. Кылбуръёсыз бадӟымесь ӧвӧл ке но, отчы понэмын туж бадӟым пуштрос, философской кылбуръёсыз. Со кылбураз вот быдэсак малпаськись Валера. Валералэсь одӥг книга нимзэ но мон ӧй пумита ӟеч. Куке со сётӥз «Гольык» шуыса, мон шуи: нокин азьын гольык кыллиськон ӧвӧл, Валера. Со шуиз: со прямой значениен ӧвӧл, переносной. Мон возьматыны туртӥсько, мон чылкыт шуыса. Вакчи, туж вакчи улон сюрес. Кушто шур, пыро Можга. Валералы 6 арес. Атас пӧръя азбартӥ, курегъёсты со ӧте, анай пӧръя гидэтӥ, пудооссэ со ӧте. Собере Можга, веттехникум, бӧрысь Хабаровск. Мон кунгож сьӧрын, солдат, торъёс лобӟо ни дор палам, киноын сямен потэ вазем, анайлы тӥ вералэ салам. 1990-тӥ ар, Москва, МГУ, журналистика факультет. Шахмат часъёс выллем туж дыртыса весь югето борддор часъёс. Сюлэм югетэмлэсь но ӝог соос сьӧры уиськисько циферблатсы кузя. Котькуд пусэ вутскем потэ, ваньзэ тодэм, валам. «Аргументы и факты», «Независимая газета», «Московский комсомолец», Афганистан, Палестина, Таджикистан, Югославия. Пичи нуны возьма Лейла, ныл вордскемез куре, пиос вордско война азьын, соин ик ныл куре Лейла лушкем вӧсяськонын. Москва. 2002-тӥ ар, южтолэзь. Вакчи, туж вакчи улон сюрес. Ну, кызьы сое вералод, анай сюлэм? Ышты ай 32 арес но ӝыны пидэ. 2 толэзь но ӝыны со папаезлэсь кылиз. Туж со зэмлыкез яратэ вал. Синтэм синмысь синкылиос чурен-чурен васько. Вӧсь адӟонэ уго сюлмын, отын соос вордско. Пичи Пурга ёрос культура юртын литературая но крезьгуръя «Кужмо Пурга выжы» нимо нырысетӥез фестиваль ортчоз. Сӥземын со Пичи Пурга ёросысь потэм Самсонов гожъясьёслы. Фестивале пыриськозы ёросысь кырӟась-эктӥсь коллективъёс, крезьгурчиос но кылбурчиос. Ӧтемын элькунлы тодмо улосчиоссы Богдан Анфиногенов, Анатолий Эркишев, Надежда Уткина. Нош Сарапул Надежда Дуровалэсь вордскем нуналзэ пусъе. Тодады вайытом, та кышномурт армиын службазэс нуэм нылкышноос пӧлысь нырысетӥез луиз. Тужгес но валтӥсез но бадӟымез ужрад 26-тӥ куарусёнэ ортчоз. Фестиваль акцилы «Город надежды» ним сётэмын. Фестивалез усьтоз форум, люкаськемъёс история уроке волозы. Вераськыны чакламын карез гинэ ӧвӧл, быдэс кунэз шугъяськытӥсь юанъёсъя. Озьы ик «Первая мировая в памяти Сарапула» книгалэн презентациез радъямын луоз. Нош карысь шаертодонъя музейын «Сарапул. Мобилизация духа» адӟытон усьтӥськоз. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматом ӝыт. Пумиськытозь.